Хистӕртӕ бахъуыддаг кодтой. Хистӕртӕй сӕхӕдӕг сбӕрӕг кодтой. Мах, дам, ӕндӕр ничи хъӕуы. Свидани дӕр нӕ ацыдыстӕм афтӕмӕй. Мад ӕмӕ фыд цы зӕгъой, уымӕн цы нӕ кӕнгӕй. Уарзон цардӕй хуыздӕр ницы. Адӕймаг цӕры, кӕм цӕра, хъуамӕ сыхаджы дӕр уарзай, Кавказы дӕр уарзы. Бинонты тызмӕг ныхас нӕ хӕдзары никуы уыди. Никуы, никуы. Уӕдӕ никуы фӕхыл стӕм, никуы. Ницы кӕрӕдзимӕ сдзырдтам, тӕргай никуы алыгъдтӕн. Нӕ мӕ хъуыди мӕ фӕсфӕд. Афтӕ мӕ кӕй фӕдар. Хъуамӕ ӕрвитон базӕронд. Зӕронд нӕм дӕузи, мӕ зӕнды нӕ дӕ зӕронд. Фӕллой дӕр хорз у, алцыдӕр, фӕлӕ адӕймаг уӕлдайдӕр гыццыл куы равзӕра, уымӕй амондджындӕр хъуыддаг ницы. Армийӕ куы ссыдтӕн, уӕд 60 азы ссыдтӕн армийӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ӕхсӕв-иу фон ӕрбацыдтӕн. Мӕ мад ӕмӕ фыд загътой, ӕмӕ хъуыддаг хъӕуы. Мӕ 61 азы бахъуыддаг кодтам. Айнӕт ма ды дӕр радзырдта уыцы хъуыдыйыл. Ничи Ӕз дӕр ахӕм чызг уыдтӕн. Чи фарста? Ирон чызг. Никуы никуыдӕм цыдыстӕм. Афтӕ, къуырма чызджытӕ. Раз загътой, афтӕ уӕд, афтӕ махтӕ. Ма дын ног бинонтӕн чи уыдис? Мӕ ме фсин тынг хорз ссыди. Мӕнӕ йӕхи чызг афтӕ ӕрбайста йӕхимӕ. Цыппар сывӕллоны нӕм уыдоныл ӕз уыдон найгӕ дӕр никуы ныккодтон. Ме фсин мыл ӕууӕндгӕ дӕр нӕ кодта. Уый сӕ йӕхӕдӕг, авдӕны дӕр сӕ йӕхӕдӕг баста, хӕринаг дӕр сын йӕхӕдӕг лӕвӕрдта. Мӕнӕ сӕхи чызг, сӕхи ме фсинмӕ афтӕ ӕрбайста йӕхимӕ. Мӕ мын ницы загъта, уӕд кодтон ӕз дӕр мӕ Никуы хыл фестӕм, никуы мӕм афтӕ зул цӕстӕй дӕр никуы бакастысты. Мӕ ходыгъты дӕр афтӕ, ӕхсӕз ходыгъты. Мӕ мӕнӕ хотӕй раст афтӕ цардысты. Мӕнӕ искуыдӕм уӕддӕр йӕхӕдӕг арвыста. Ацу йӕ чындзӕхсӕвмӕ, йӕ куывдмӕ. Стӕй куы цыдыстӕм, уӕддӕр иумӕ цыдыстӕм. Никуы мӕ куы мӕ ӕрхастой, уӕд мӕ уже мыггагыл кӕй нӕуал базыдтон, йемӕ мӕ ракӕ-бакӕ кодта. Ницы фӕсмон ӕндӕртӕн. Куыд дӕм кӕсы, уый фылдӕр ӕфсины руаджы у ӕви дӕхӕдӕг дӕхи куыд дардтай, уымӕй? Мӕхи дардтон ӕдӕгӕй хъуамӕ куыд дзурон ӕфсинмӕ фӕстӕмӕ, стӕй йӕм ницы уыди дзуринаг. Уӕдӕ гыццыл уӕдӕ интересно адӕймаг Аци кӕны. Рауай ардӕм. Дзурӕн йе фӕстӕмӕ дзур зӕрондмӕ, уый мӕм раст нӕ кӕсы. Нӕ фыды хӕдзар дӕр афтӕ уыдыстӕм, бирӕ уыдыстӕм. Мӕ мӕ фыд скрипкӕйӕ цагъта, мӕнӕ Хетӕджы быны йӕ кувӕг лӕг уыди. Мӕ йын фӕндырӕй цагъта, скрипкӕйӕ цагъта, мӕнӕ хъӕрӕй дзурын дӕр нӕ уагъта. Ӕддӕмӕ, дам, хъӕу куы цӕуа, уӕд, дам, зӕгъдзысты, дӕлӕ хыл кӕнынц. Мӕ нӕхимӕ дӕр афтӕ сабыр рӕдыдыстӕм. Цы нын-иу загътой, уый кодтам ӕндӕр нӕхи фӕнд нӕ тардтам. Ӕнӕ разрешение нӕ киномӕ дӕр никуы уагътой. Стыр бинонтӕ уыдысты? Адонӕн у ӕхсӕз ходыгъды мын, иу тиу, ӕмӕ ме фсинмӕ мӕхицӕн. Мӕ тынг, мӕ тынг дружный, мӕнӕ бинонтӕ уыдыстӕм тынг. Стӕй мӕхи цӕгаты дӕр бирӕ уыдыстӕм. Уым дӕр ӕхсӕз хойы уыдыстӕм, мӕ дыууӕ фсымӕры. Йӕ цӕгатӕртӕ фаллагонджы цӕрынц. Мӕл рогӕй рывӕрдтой дӕ сӕст ӕви? Ницы ныл ӕрывӕрдта. Свидани дӕр нӕ ацыдыстӕм афтӕмӕй. Хистӕртӕ бахъуыддаг кодтой. Хистӕртӕй сӕхӕдӕг сбӕрӕг кодтой. Мах, дам, ӕндӕр ничи хъӕуы. Мад ӕмӕ фыд цы зӕгъой, уымӕн цы нӕ кӕнгӕй. Ериврагмӕ кӕмӕ цыди, уый та Чачов чи уыди? Уалынмӕ Мӕнӕ дидам куыд сты, Оскантӕ кӕм сты? Чи аскъуыдта? Ӕмӕ нӕ папа, папайы фен. Радтай папамӕ. Мӕнӕй хӕлардзинады орден. Уый ветеранты уыда. Айчызы майдан. Висламырш. ВДНХ. Айдагъ ВДНХ. Сывӕллӕттӕ равзӕрдысты дыууӕ лӕппуимӕ чызг, дыууӕ чызджы. Ну, хистӕр лӕппу авари фӕзиани. Мӕн адоны сӕ дедушка. Ӕз сӕ прадедушка дӕн. Адоны сӕ дедушка авари Самарай фӕзиани. Мӕн дыууӕ лӕппуйы баззад. Адон хистӕр лӕппу ист. Кӕстӕр иу дзы 88 иннӕ 89 аз гуырд. Хӕдзары сывӕллон, ӕнӕниз сывӕллон равзӕрдинӕ. Уыдонмӕ амондджындӕр хъуыддаг ницы. Адӕймаг. Адӕймагӕй зынаргъдӕр ницы. Фӕллой дӕр хорз у, алцыдӕр, фӕлӕ адӕймаг уӕлдайдӕр гыццыл куы равзӕра, уымӕй амондджындӕр хъуыддаг ницы. Махӕн иууылдӕр иумӕ рӕзтысты. Мӕ ходыгъды сывӕллӕттӕ дӕр иу ам уыдысты. Мӕ тынг дружный цард. Ну, цалынмӕ ме фсымӕримӕ хицӕн хӕдзармӕ нӕ ацыд, уӕдмӕ ам цардыстӕм. Мӕн йӕ цот ӕртӕккӕ дӕр ма мӕ папа хонынц. Сӕ фыды Хазби хонынц, мӕн та папа хонынц. Иу ам бадтис, иннӕ мӕ кухни ӕнӕ мӕн нӕ хордтой. Ӕмӕ бахордтой, стӕй фӕстӕмӕ хъуыддаг бахордтон. Мӕ дӕр папа хонынц. Уарзон цардӕй хуыздӕр ницы. Адӕймаг цӕры, кӕм цӕра, хъуамӕ сыхаджы дӕр уарзай, хъӕуккаджы дӕр уарзай. Бинонты тызмӕг ныхас нӕ хӕдзары никуы уыди. Никуы, никуы. Сывӕллӕттӕ рӕзтысты. Уыдон мын афтӕ сӕ къухтӕ ничи акодта. Уыдон сӕ фыды хъӕбысмӕ цӕугӕ дӕр нӕ кодтой мӕнӕй. Рауайӕрдӕ. Мӕ сиӕхстӕ куыд ӕфсымӕр сӕ афтӕ уарзын. Мӕ, мӕ хоты лӕгтӕ, мӕхи дыууӕ сиахс ивдзынӕли, мӕ ацӕс фӕзиан йӕ уыргтӕй. Мӕ хистӕр чызг, мӕ хистӕр чызг Кӕрдзыны цӕры. Ӕмӕ йе фсин йӕ чызгӕй хуыдта. Мӕ чызджы, уый дам мӕ чындзау, уый дам мӕ чындз у. Мӕ чызджы дам афтӕ нӕ уарзын, мӕ, мӕ чындзы дам куыд уарзын. Мӕ зӕрдӕ уӕддӕр дыууӕ лӕппуимӕ, ӕртӕ лӕппуимӕ сӕ хъулон маг. Нӕ, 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 уӕддӕр дам ай, ай дам мӕ чызг у. Уыдон дӕр куыннӕ уарзта. Нӕ уарзта, нӕ уарзта. Ӕрмӕст сиӕхстӕ, ӕз сӕ уыдонмӕ исты куы уа, уӕддӕр. Комдзаг хъуамӕ зона. Мӕлӕт хӕсанц комдзаг ӕнӕмӕн нӕ хордтой. Мӕ чызджы дӕр афтӕ ацыди чындзы, нӕ йӕ зыдта лӕппуйы. Мӕ сӕр чидӕр банымыгъта. Мӕ куы ацыди, уӕд мады зӕрдӕ нӕ зоныс. Ме фыццаг хатт куы федтон, уӕд афтӕ зӕгъын, дын, цӕй куыд сты дӕ бинонтӕ, де фсин. Мӕ мын афтӕ зӕгъ, дӕуӕй, дам, хуыздӕр ме фсин. Ды, дам, райсомӕй стын кодтай, дам, мын наоборот дуар сӕхгӕн. Ардӕм фондзӕй ссыдысты. Мах дӕ нӕ хъӕуӕм, фӕлӕ дӕ бинонтимӕ цӕрын дӕр мах ницы хъӕуы. Зӕрдӕбон уарзондзинадӕй хуыздӕр ницы. Тызмӕг ныхас нӕ хъӕуы. Ардӕм фондзӕй ссыдысты усгуртӕ. Ӕмӕ мын ам комнаты сбадтыстӕм. Мӕ сӕм кӕсын мӕ сиахс фӕкӕсу. Мадам ам нӕй. Сиахс ӕмӕ кӕм и, мадам мӕн ӕмбалтӕм. Мӕ жанерон ӕрцӕуӕд, мӕ зӕгъӕд, мӕн фӕнды демӕ бахӕстӕг кӕнын. Мӕм ссыдысты ме ркодтой. Мӕ зӕрдӕ рацыдысты. Ӕз никуы загътон мӕ чызджытӕн, что сын постоянно дӕр дзырдтон, уӕ бинонтимӕ цӕрут, мах ницы хъӕуы, ницы хъуаг. Чызджы фӕнды уӕхӕдӕг цӕрут. Йӕ фӕндагыл махгӕ. Чызг афтӕ загъта, нӕ мӕ фӕнды уыцы лӕппумӕ. Майрӕт. Уӕдӕ никуы фӕхыл стӕм, никуы ницы кӕрӕдзимӕ сдзырдтам, тӕргай никуы алыгъдтӕн. Нӕ мӕ хъуыди мӕ фӕсфӕд. Мӕ мыл цы цыди 20 азы? Мыл 20 азы сӕххӕст. Ӕз базӕронд стӕм мӕ хермӕ кӕрӕдзийы куы нӕ ед кӕнӕм, уважат. Ермӕ чындзимӕ дыууӕ хойы цард фӕкодтой хердӕр. Ме фсымӕр усимӕ. Загътон сын, мӕнӕ тызмӕг ныхас кӕрӕдзимӕ скодтат, уӕдӕ уый дӕр фӕнӕмдзынӕн. Куы-иу схӕссыдысты бинонтӕ, уӕд-иу мах та кухнимӕ рацыдыстӕм ӕмӕ-иу уым хордтам, чай федтам стӕм. Дзӕбӕх у ме фсин, тынг дзӕбӕх мӕ файнустӕ. Дзӕбӕх дружин фӕцардысты. Царды иу хъӕуы, тызмӕг ныхас дӕр нӕ хъӕуы. Цас худгӕ дзурай, уыйбӕрц дӕхицӕн ӕнцондӕр у. Ӕр ӕз бригадирӕй 22 азы бакуыстон. Ӕмӕ нӕ сдзургӕ нӕ вӕййы лӕппутимӕ. Фӕлӕ сыл мӕ зӕрдӕ никуы аивтон. Куыд мӕхи сывӕллӕтт, афтӕ сӕ уарзтон. Молодойтӕ мӕ куыстой. Ӕз никуы бафхӕрдтон кӕстӕры. Мӕнӕй мӕ чызджыты хуыздӕр у. Мӕ чызгӕн хъуамӕ лӕвар иуылдӕр пиаттыл ахуыр кӕны. Хорз ахуыр кӕны. Молодец. Ерунис фадат кӕрӕзийӕн бузныг зӕгъын. Сай тыххӕй зӕгъиккот бузныг кӕрӕзийӕн. Уал азы фӕцардыстӕм ӕмӕ тӕргай никуы алыгъдтӕн. Хыл ныхас никуы фӕци ныхаса. Йӕ Хуыцауы куы райста, уӕд-иу ницы хъуаг уыдыстӕм, ӕндӕр ницы хъуаг уыдыстӕм. Мӕнӕ ай мӕн у, мӕнӕ уый дӕу у, ахӕм теттӕ махмӕ нӕ уыдысты, иууылдӕр нын обсидысты. Мӕ дзы ницы зӕгъын ӕз. Афтӕ нӕ зӕгъын, мӕн ӕвзӕр уыди. Тынг хорз мын уыди. Афтӕ мӕ кӕй фӕдар. Хъуамӕ ӕрвитон базӕронд. Зӕронд дам дӕ мӕ зӕндин дӕ зӕронд. Мӕнӕй дӕр афтӕ фӕзӕгъ, мадам, дӕ 84 икса, бабуй та дам 80. Ницы, ницы, кӕрӕдзийыл ницы бает кӕндзыстӕм. Куыд бинонтыл дӕр, афтӕ лӕгыл дӕр. Ницы. Ахӕм. Ӕз иу сын бригад афтӕ загътон, ну тызмӕгӕ ныхас никуыд. Зӕгъын, иу кус, иу уидыгӕй хӕрӕм. Мӕ кӕрӕдзи хъуамӕ ӕфсымӕрты уарзт кӕнӕм. Ацы кусы абон сыхрын, райсом та дзы бахӕрдзӕн. Фыстӕн нӕй. Нӕ, мӕ тынг дзӕбӕх. Ме фсин дӕр афтӕ уарзта йедты мыггаджы, тынг йед ус уыдис. Уӕздан ус, мыггаджы хсӕн тынг йед уыди. Уый? Сӕ фыццаг йед аидис. Ахӕм Мӕ мад уӕздан ус. Цал сыгъд сдзӕбӕх кодта. Сыгъд. Ахӕм сыгъдтӕй уыдис нӕ буары сыгъд цонь, цӕсгом. Мӕ сӕ мӕ мад сдзӕбӕх кодта. Хос йӕхӕдӕг фыхта. Йе дӕр зоны уыцы хос. Ме кӕны, бирӕ нӕм цӕуы дӕр. Сыгъды хосмӕ. Кӕнӕ ласынц. Ме сдзӕбӕх кӕны. Омӕ-иу ахӕм йедтӕй куы банисӕй дохтыртӕ-иу сӕ сӕхӕдӕг ӕрбарвыстой уырдӕм ацӕуын. Басидӕм дӕм сӕ ласут. Уӕд-иу мӕнӕн мӕ зӕрдӕ нӕ йед кодта. Фӕлӕ мӕ файнуст йед у. Мӕ ниу ды йӕм фӕкӕсыс мӕнӕн мӕ бон ахӕм. Мӕ ме фсин афтӕ кӕсут, кӕсут, бахъӕудзӕн уын, ӕз куы нал уон, уӕд ын искӕй бахъӕудзӕни ӕмӕ сын ӕххуыс кӕндзыстут. Мыггагӕй тынг, тынг уважать кодтой ме фсины тынг. Рахӕсс-ма. Ӕнӕ ма лӕппу кӕми, уыны ма зызза, уыны ма кӕс. Кӕмӕй не исӕр. Восемьдесят. Барбад. Бинойнагимӕ куы фӕхыл уай, ме куыстнӕмӕй уавӕры мир, уӕд бало хъуамӕ фӕрсӕй-фарсмӕ схуыссой. Уӕд ӕм цард нал и. Вот уже все. Хъуамӕ Хуыцау цы зӕгъа, уӕдмӕ фӕцӕрой иумӕ. Бузныг мын зӕгъӕд, конечно. Ӕз дӕр ын йӕ бинонты афтӕ бауарзтон, уыдон дӕр мӕ афтӕ бауарзтой. Мӕ кӕрӕдзийӕн бузныг зӕгъдзыстӕм. Бинонты сӕрды ӕппӕты сӕйрагдӕр цы у? Уарзондзинад. Самый главный ӕмбарын кӕрӕдзи. Кӕрӕдзи ӕмбарын. Уӕдӕр мӕ чызджыты уарзын, мӕ ме фсин, мӕ чындзы куы нӕ уарзин. Ахӕм сывӕллӕттӕ мын чи хъомыл кӕны. Нӕ чындз тынг хорз чындз у. Хӕдзармӕ куы рбацӕуа бинойнаг, уӕд хъуамӕ ахъуыды кӕнай дӕхи, дӕхиуыл дӕр ахъуыды кӕн. Ды куыстытӕ иууылдӕр кодтай, ды иууылдӕр успевать кодтай. Ахӕм тедты хъуамӕ мӕ ӕмбарын хъӕуы. Уый дӕр йӕ хӕдзарӕй уымӕн ссыди, цӕмӕй цӕра. Ӕндӕр чындзыл хъӕркӕ, чындз мӕнӕ кард ныммӕрз, мӕнӕ уыг ныммӕрз. Йӕхи сӕрызонд, кӕд ахс, уӕд ныммӕрз, кӕд нӕ ахс, ма йӕ ныммӕрзӕд. Сӕр, сӕр уӕле хъуыды хъӕуы. Радзырдта бинонты, уӕд хъуамӕ дӕ лӕгмӕ дӕр фӕстӕмӕ ма дзурай. Самый главный у, фӕстӕмӕ къӕпп-къӕпп кӕуы раст у ирон адӕймагӕн, мӕ афтӕ иу ныхасы ма бар. Дыууӕ кӕстӕры бахъуыддаг кодтой. Уӕд уыдон сӕ сомбон хъуамӕ хъуыды кӕной. Сӕ сомбоныл уарзонӕй цӕрой. Уый дзы куы нӕ уа, уӕд цард нӕй. Фӕлӕ уарзондзинад уымӕй хуыздӕр ницы. Дыууӕ кӕстӕры бахъуыддаг кодтой, хъуамӕ ӕмӕ уой цӕрой. Сывӕллон ӕнӕсхъӕргӕнгӕ дӕр нӕ. Сывӕллон фыдуаг сывӕллоны мӕ ма ныццӕв, фӕлтау мӕхи ныццӕв. Уыдонӕй исчи куыдта, рагӕпп кӕны. Мӕнӕ гыццыл скодта мӕ зӕрдӕ ссис, скодта цымӕ. Ӕз сын мӕ чындзытыл не уӕндыдтӕн. Зианӕм ӕхсӕв куы нӕ райхъал уа, куы кӕуа. Мӕ иуыл ӕрхъуыды кодтон, кӕм ын дойн у сывӕллон, кӕм ын ӕххорм, кӕм йӕ памперс ивинаг у. Самый главный барын хъӕуы. Барын. Уымӕй амондджындӕр хъуыддаг ис. Хӕдзары сывӕллон равзӕрд, ӕнӕниз сывӕллон. Уый Хуыцауӕй стыр лӕвар у. Хъуамӕ алы хӕдзары дӕр, алы хӕдзар дӕр хъуамӕ кӕстӕр равзӕра.